Sarong Olive Ridley Turtle ang matrayumpong pinutasan sa kadagatang sakop kan Barangay Padang, Legazpi City, Albay, makalis na aksidenteng mabanwit kan sarong parasira. Sarong subutin ng babae na nasa 58 cm ang laba, 47 cm ang lapad, asin nasa 40 kilos ang gabat. Alagad sigon sa mga otoridad, may dikit na lugad subot ini sa tuong parte kan flipper. Dakulang pasalamat man kan City Agriculture Office asin iba pang opisina na dainin na naisipang gadanon ka nakakuang parasira. Ang tulos na pag-report sa sainda asin pag-ataman sa nasambit na pawikan, resulta subuot kan mas pinakusog na information campaign manungod sa tamang pag-ataman kan species asin wildlife. And yung pawikan, medyo meron siyang maliit na sugat po sa right flipper niya. Kasi po, yun yung nasagi ng hook. Pero okay naman po siya, tinignan natin, healthy naman po siya. Kaya nirelease na po namin sa dagat.